Witamy na półfinale międzywojewódzkiego 20. konkursu recytatorskiego u laur Kazimierza Wierzyńskiego w 50. rocznicę jego śmierci. Zielono mam w głowie i fiołki w niej kwitną. Na krowach ich myśli sadzonek zamłodł pod słońcem, co dało mi duszę błękitną, który mi świeci bez trosk i zachowów. Obnoszę na ludziach mój śmiech i bukiety rozdaję wokoło. Jestem radosną wichurą zachwytu i szczęścia poety, co zamiast człowiekiem powinien być wiosną. Tylko w nocy słyszę czas, pytam, dokąd mnie goni, przez tyle świata, tyle miast. Ciągle zmieniam adresy, gubię zapiski i rękopisy. Nie wiem, gdzie mieszkam i nie wiem, jak długo, bo to tymczasem. Wszystko w międzyczasie, w tym bełkarcim słowie, ale jakże mądrym i jak okrutnym. W międzyczasie od początku, w międzyczasie do końca. I tyle jest mego słowa, a poza tym już prawdziwy czas. Słyszę go w nocy, patrzę w ciemność i widzę, jak mijam w nawiasie. Od urodzenia do śmierci, pod każdym adresem, w każdym mieszkaniu, w ogromnym świecie, wśród pogubionych zapisków i trwożnych słów mego międzyistnienia. Na próżno go pytam, on mnie nie goni, czeka spokojnie i nic mi nie powie. A jeśli co słyszę, to tylko szum burza, pusty szum. Jest to czas, w który nie mogę wkroczyć, któremu nie mogę się sprzeciwić, do którego nie należę, a który jest wszystkim. Ciebie jest pewnie paniecznej pogody i tak szaleństwem mam głowę nabrzmiałą. I tak jestem rozlewny i młody, że mi już miejsca jest wszędzie za mało. Wichr jeździ ze mną naokoło świata, a serca mojego złoto jest ze słońca. Każda ma lekka myśl, gdzie indziej lata, i cały jestem bez dna i bez końca. Niepowstrzymany i rozpromieniony, jak elektryczność, jak piorun wichury. Szukam dziś jakiejś piątej świata strony dla mej wysokiej, szerokiej natury. Nadmiar przerywa się jak szczęście we mnie, po krwi ugania strumień oszalałą i ujścia. Pragnie w mym sercu daremne, samemu mnie jest już siebie za mało. Moja poezja jak wino losuje, i chyba mówię za ci i zaproszę, a wiersz mi każdy ze snu wyskakuje, jak srebrny korek mej szampańskiej duszy. Pijany jestem, zataczam się w drodze, rozpycham niebo, trącam świat łokciami i bohaterskim tenorem zawodzą, którym w głównej ali śpiewanej chórami, o które gra jest od życia piękniejsza, co szczęśliwszego, cóż jest ponad życie, co w swojej pełni do serca się zmniejsza i olbrzymieje do słońca zęcie. Różne, wszechmocne, cudowne, szalone życie bez nazwy, bez dna i bez końca, niepowstrzymane i rozpromienione, jedna prawda wszechobejmująca. Wystrzelaj serce, niech się rozpanoszy, rozhula śmiech twój i niech krew skrzydlata tryśnie spod ciebie na orgią rozkoszy. Szampański kork piątej strony świata. Święty Boże, Święty Boże, święty, a nie śmiertelny. Błogosław naszej broni, gdy ją piekór przyłoży do skroni. Niech trafia najcenniej. Święty Boże, wszechmocny, a tajemny, który jesteś w niebie, niech żaden nasz pocisk, ani żaden nasz wystrzał nie padnie daremnie w okrutnej potrzebie. Święty Boże, o sprawiedliwą bijemy się rzecz, o naszą wolną wolę, o naszej ziemię, morze, o Matki Krzyż na czole, pobłogosław nasz wiek.
o lata przeszłe i przyszłe, o góry nasze, o Wisłę, o nasze żony i dzieci, o dole daleko i blisko, o prawa ludzkie i boskie, o wszystko. Święty Boże, Święty Boże, Święty, a nieśmiertelny, błogosław odważnym i dzielnym, błogosław naszej wojnie, błogosław naszym wojskom i naszemu męstwu. Wysłuchaj nasze wołanie, który jesteś z nami, wszechmogący Panie, daj nam zwycięstwo. Już po raz trzeci w naszej szkole odbył się półfinał międzywojewódzkiego konkursu recytatorskiego. Celem konkursu było przybliżenie twórczości mistrzów rodzimej literatury. W tym roku należało przygotować wiersze Kazimierza Wierzyńskiego. Konkurs ten odbył się w dwóch kategoriach wiekowych. Pierwsza kategoria to uczniowie klas od 6 do 8 szkół podstawowych, a druga kategoria uczniowie szkół ponadpodstawowych. Recytatorzy, którzy zajęli pierwsze, drugie, trzecie miejsce w obu kategoriach wiekowych, wezmą udział w finale międzywojewódzkiego 20 już konkursu o laur Kazimierza Wierzyńskiego, który odbędzie się 7 grudnia w Świebodzinie. Dziękuję.